Pobl yn gofyn I mi beth wnaeth fy ysgogi I weithio yng Ngorllewin Cymru fel seiciatrydd, ac nid yw fy ateb I byth yr un peth. Sut gall fod pan rwyf yn gweithio mewn arbenigedd lle nad oes unrhyw weithdrefn safonol? Dim llinell ffatri na phrotocol i'w ddilyn. Mae pob claf yn unigryw ac mae gan bob claf rhywbeth unigryw i'w gynnig. Fel fy nghydweithwyr, roeddwn am weithio mewn meddygaeth oherwydd roeddwn am leihau dioddef, ond roeddwn hefyd am weithio mewn arbenigedd allai wneud y gwahaniaeth mwyaf I fywydau pobl, lle y gellir gwneud y mwyaf gwybodaeth am sgiliau meddygol. Efallai y byddai rhai pobl yn dweud bod y dymuniadau hyn yn ymestyn y tu hwnt I rwyf ei wir angen. Ond yna rwy'n gofyn pam. Pan mae gennych chi dewis go iawn yn lle rydych chi am weithio, lle rydych chi am fyw, yr hyn sydd ei angen arnoch I dyfu. Ond I ddylech chi ddewis rhywle lle mae'r pethau hyn I gyd wedi cysylltu? Wel, fe allwch. Dyna pam y dywisiais faes seiciatryddiaeth, a dyna pam y dywisiais Hywel Dda.